Okay, Burm. Zurück zur Westenstadt. Damit mer die fertig kriegen. Fer is er nimmer. Und wenn mer die Westenstadt dann fertig haben, werden mer bei Creativerse e größere Pause hauen. Damit mer Platz haben für was anderes. Ja, pass auf, groß. Also, wart einmal, schrupp. Nicht mit der. Ja, das is die Frage. Knackt mer das, hä? Ich schätz mal nicht. Das braucht nämlich überall, gell? Damit mer Weed haben, kann das sich schenken. Meine Tundra Flower. Oh Gott. Ja, pass auf, ihr pennt. Oh, nimmer lang. Ja, pass auf, Blumen fürs Grab. Wildflower. Bitte, Damage. Da is er nimmer dabei. Ja, Mann, wer war's denn? Ich hab mich schon grunzen gehört. Da is er. Wandersmann. Wie schaut da drinnen aus? Wildflower? Jetzt auf einmal. Okay, Leute. Etwas Gras brauch ich noch. Knackt mer nicht ganz. Was möcht ich denn da haben? Jetzt auf einmal. Big Stone Slabs, die hab ich natürlich nimmer dabei. Gottes Willen. Bin ich futt. Jetzt brauch ich noch e paar Pickstone Slabs. 16 Stück, ob die langen? Die anner Frage, gell? Gehn mer lieber uff Nummer sicher. Pass uff, Wildflower. Und dann fliegen mer nochmal in die Savanne. Wobei, jetzt mal ins Bett gehn. Endlich einmal. Geht das? Zu später Stunde wird meistens ungesund. Die Savanne. Ja, mal, wie schaut's denn aus? Nix nochgewachsen. Bei Wildflower. Schaut mal, do existiert kein Leben mehr. Alles geplündert und erschlagen. Do is noch was. Ja, ich schätze mal, do brauch ich fast wieder e Ladung von 200, oder? Ungefähr. Wobei, kann fast e bissel schlechter schauen. Es mangelt an Gras. Mister Boss Hog. Der möcht was, oder? Möcht meistens was. Jetzt hab ich 141. Wobei, haut schon hin. Leafy, derf ich bitten? Ja, pass auf, 200. Des heißt, wir flattern wieder zurück. So geschwind. Ich schätz mal, es wird gelungen, oder? Mit dem Groß. Nein, Mann, geh weg. Sehr fix. Natürlich. Zwei Stücke. Zweimal Peakstone. Geh doch, hat die eilig. Brauchen wir Blumen? Ja, gut. So, wart einmal. Jetzt. Einmal Wildflower. Was ist denn da? Tundraflower, da, sag einmal. Ja, die Tiere sind ein bisschen anspruchsvoll, hä? Ja, Mann, reg dich nicht auf, bin schon fort. Aha. Aber sein Bruder, der Lästiger. Peakstone. Da brauch ich noch genau zwei Stücke. Könnte man mit umnehmen, gell? Oh Gott. Ja gut, passt. Und dann kemmt die noch, pass auf. Bevor mer dann die große Pause machen, wer ich noch e bissel buddeln. Aber ich dät mol sagen, die Westernstadt is fertig, gell? Ich grad e bissel ausgraben. Ja, schau mol, die so. Is doch vergessen. Eine Krabbe auf dem Dach. Das bringt meist ein Unglück. Ja, pass auf, der kascht da rum noch. Oh, geht doch, hä? Der schiebt ein bissel Panik. Okay, Mann. Jetzt kriegt er ein paar auf die Goschen. Ja, Peppel. Du dumme Kuh. Weg da. Hat sie sich da rennt? Nicht ganz, gell? So, mit die nächste Peppel. Da mindert die noch fast bis hinten rum, gell? Damit die nicht deppert ausschaut. Und dann müsste man das nach oben noch ein bissel abstufen. So schön, Kohle. Da haben wir ebenfalls Kohle. Jetzt könnt ihr aber, warte mal. Das Ding deaktivieren. Den da mal deaktivieren. Ich brauch noch ein Lamperl. Da drunter groß, gell? Kannst vergessen. Nur wieder schlag ich ihm da. Der nimmt mich auch noch mit.